Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Oke, selamat datang di my channel kami, Drum Official. Jangan lupa like, comment, subscribe, share, bunyikan notifikasi loncengnya supaya tidak ketinggalan notif-notif yang akan datang. Oke. Konten-konten kami yang menghibur, komedi kocak, Minang lawak, PBB Project. Oke, Paham, sanak? Kali ini kita akan membahas tentang video sia teman-teman yang batah anu, ado lo banyak lo macam gaya kan. Nah, contohnyo gaya ciek ko ah. Anyo tu, wah tu mambagak se ka rumah urang tu. Ah, si awak lo den ambiak lo barang-barang iko, buka-buka itu kan. Model inyo pun rumah model sanak. Bang model video eh. Contoh. Ah, beko iko jalan video sanak. Ah, jan tinggal. Caliak video. Alah, paja ko lo tibo. Ah, baa diri kan? Baa untuak ari paja tu? Lasokan sanak. Ah. Mongih je untuak paja lah, yo, gapuak. Alah, mongih, gapuak bulek buntan eh. Ah, nan kaduo videonyo sanak. Anyo malu tapi mau, baa tu ah, pamuah tibo kan. Anyo malu pinio juo. Nan ciek ko gaya-gaya preman, pi ko cowok malu. Wah, kucuik apo eh? Gaya tu. Ah. Video langsuang sajo lah, mancaliak kan paniang nah sanak nunggu deh. Ah, langsuang sajo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado apo, Bang? Ndak ado lah, pai main ni. Oh. Wih. APK ni rumah ni. Ah, Bang, batuak. Corona lah, Bang. Jaga jarak sikit. Ini APK urang ni. Halo, guys. Banyak ni duo banyak. Ni sanang eh. Eh, mintuo baliak sanang eh. Astagfirullahalazim. Eh, apo, Bang? Mintuo baliak sanang. Mintuo? Lain. Eh, ah, sudah. Lah corona, Bang. Ah, pulang lah, Bang, liak. Eh, iyo, Bang. Assalamualaikum. Ya, salam corona. Ah, baa untuak video sanak. Ah, pandai-pandai sanak lah miliki baa untuak paja tu kan. Ah, nan tadi tu. Surang lai ko kan. Surang wajah Piaman, wajah surang garam duian. Ah, nan surang lai ko paja kaciak, ongih, mambagak je. Urang lu suruah tu. Lain lagi surang lain. Iko sado nan ka di awal rumah tu. Lain. Sado nan ka disuruah di rumah urang tu. Ah. Lain lagi surang, lain nan di awal kan. Ah, langsuang je lah sanak. Caliak di sanak deh. Assalamualaikum. Salam. Tapes deh. Ah. Entahlah. Ko sia? Oi, ko sia? Lah payah. Kenal. Aduh, wah. Awal ha. Ni sadar, Mah. Makasih ya. Indak den aia putiah lo, den aia apo tu ha? Yang ado hitam-hitam. Indak. Yang baa tu ha, panjang-panjang eh. Ah, copcen ah. Copcen? Oh, enggak. Sana lalu deh. Iko deh elok tadi lah rapi. Aden nio aia elen di pasan ni. Pakak baja ko mah. Ha? Awak lo den kai lakak eh. Aden, oh. Den ah. Apo aja? Bukan nan aia di pasan elem. Pasan lo, apo? Ndak aia gasal, aia ado urang gasal, aia tu ndak. Bahaya. Tak kenal dah nah. Aleh, barang sewai payah. Oh iyo, amak den bali lado tadi. Lado di ma? Kenapa bunyi nan? Sinan. Weh lah. Selo nak. Cek lain. Ndak. Aden ndak tantu jalan siko ko sasek den, ndak boleh. Mata lo. Aso nak urang rumah lah. Ah, ingek kami aja nak, sia paja tu? Aku paja wong ni, layu buok wong ni. Ah, saya tu sanak. Ah, kini ko video eh, paja ko. Badanyo malu, picangok. Sakalo apo den ambiak, nampak roti den ambiak jo. Tah sia paja. Ah, tapi kalau tibo lo padusi, kucuik meh apo tu, jiwa tu. Langsuang lah ka video, cak nah, panik nunggu-nunggu carito. Eh, lah banyak macam kawannya. Oh, daging Mang Oleng. Rasanya? Anjing. Meong banget. Gurih. Sama, Bang. Hei. Hei. Sige lo mah. Hah? Cantik. Ah, tu. Pengen sama? Hah? Kenapa? Bodoh amat lah. Cantik. Assalamualaikum. Salam. Eh, Kak. Bisa, Kak? Iya. Itu dah, Kak? Iya, boleh. Iya. Eh, banyak macam urang sini, eh. Macam tu kalau abaikan biar. Iko lah, ngapain lah? Oh, iko lah, buat TikTok kan, tak? Hai. Yo, yo, pandai ni urang-urang gini. Ya, tadi. Tak tahu doh. Biasolah urang dakek siko. Ya, betul lah. Ya, nah, langsung tengok main TikTok. Nah. Tolong, tolong. Eh. Ya, jalan. Ah, lai tahu sanak tu, yang tadi tu. Ah, ko urang e ko ha. Iko nan mangecek awak tadi tu, nyo ongeh pi tibo padusi, takuik kucuik mek. Apo itu ah? Taduo tu lah, nan dijaleh na banyak sanak. Ah. Siap je. Itulah paja tu. Nek naiak mek gaji tu. Ah, oke, sanak, terima kasih telah menonton video kami di namanya channel Drum Official, dan jangan lupa share ya, bagi-bagikan teman-temannya. Oke. Supaya channel kami ini bisa berkembang kan menuju subscribe 1000 lebih. Insya Allah, doakan teman-teman supaya channel kami ini cepat berkembang. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.